ngiyakhumbula from our first interview ethi uba umention uba uqale kudala. So how many years you've been in the game? How many years more count nale start sakho and uke waqale from i-pro? Sure. So how many years nasehlangene ngoko 2016? Awunawo 10 years ku game. Uhlangene. Maybe 12, 13. No, awinje ndala ngempela. Winje ndala because abayazi bonke baya. Fanga kara njindala ngona nqala kokudala ndifuna imali ngonomdanda sigodwa inxabo kunendalo ngoba tshana bazidala back in the days azitsala sinyecinga ndiyadlala niyazi niyasala mna ndiyaqhuba ndiyasipana mna ndiyapusha ndiyabhala xesha likho nolodlalo got nothing for mahala pay my money bhatala nyani buzo kwabadala buza kum yanemdala phine yangemva ndakhula the fact is that I can't do but noba intoni iyadlula mculo wami uyagula ifumile ndiyadlula malanja status ndingirula ndiphethe ukhithi ndiphethe umulu talk shit siyadubula black nomatubula big dog ndinjendala ndiyasixelela funda sidala kinda show ndandiyavaya phambili ngiqala ngo-aya okwesibini ngunozala bona basithandela ofaka xa kuthetha uthoni mamela xa kuthetha uthoni lalela xa kubizwa wena sabela kwilayini am ndiyabangena if andikho uyadelela if no money nobhekela ufika izolo nobhekela better days zazazele mpolo nontandazela sihlala ndiphethe samampela yawungambuza nomampela for sure nawe uzokufakela wait. Let me do it a cappella ndithetha mamela ndithetha qaphela fro enkulu abanoyimela sebebonga abanondimela baziziqwala abanondimela ndimi-top shayela xa ndidlula wena shanyela xa ndimfuna uyandazela funa imali uyajoyela khona ntlona khosazela xa undifuna ndiyagalela nxasalala ndizokuphakela sebebonga abanolenze vana sikhathi ndiyasebenza vana sikhathi ndikwibhenga nalo nexesha lobreka ndifuna imali into yothenga ndibizi nje ndala